de YouTube. Hoy estamos en un nuevo video. Mi nombre es Milena Enrique y hoy estamos en un nuevo video. Hoy estamos con mi tía, que ahora la voy a nombrar, que bueno, esta es mi tía. Es igual que yo. Mira la cara de boba. Ay, ya me pegaste fuerte. Pero hoy les vamos a mostrar mis 3 slimes. 3. Bueno, ahí yo vamos. A ver, te doy una voz y una vida. Dale. Yo agarro esta. Justo le iba a agarrar yo. ¿Y qué lo vas a agarrar? El brillantín. Ay, ya. Es el dedo. Bueno, les vamos a mostrar. Acá hay 1, 2. Esta es de Soy Luna. No se le ve la cara. Y 3. Pringles. Aquí este. Miren. Más o menos como es este. Este tiene brillo. Tiene pelotitas. Tienen pelotitas. No pelotitas, digamos, como cositas, pero son chiquititas. Son chiquititas y bueno. Miren, parecen todo verrugas eso. Qué bueno. Y ahí está el que eligió mi tía, que se rompe porque los tira muy rápido. Porque se estira así, mirá. No se estira muy rápido, te deja así, mirá. Miren. Tiene como brillitos. Sí, miren. Es dorado. A ver. Es dorado, sí, es dorado. Se ve acá. Principalmente es dorado. ¡Lo toda la mano! Es dorado y tiene purpurina. Un apetito bebé. Es dorado. Toma, con esto. Es dorado. Un apetito bebé. Es dorado y tiene purpurina de todos los colores. Purpurina azul, purpurina rosa, purpurina plateada de todos los colores. Hasta purpurina negra. No se nota. No se nota porque es un color dorado. Y el amarillo sí se nota. Porque es purpurina amarilla. No se confundan, chicos, que no es purpurina dorada, es purpurina amarilla. El slime sí es dorado, pero la purpurina es amarilla. Bueno. Este dice que tiene un aspecto algo espectoso. No sé cómo pronunciarlo, cómo describirlo, pero bueno. Es una pelotita. No sé cómo describirlo. Pelotitas, slime, aguado, no sé cómo describirlo. Pero sé cómo. Yo te boté. Oh. ¡Qué loca! Yo te boté. Yo te mandé. Mi vida te saqué. Yo te boté. Por feo. Bueno. Este es el más chiquitito. Sí, ¿qué? Tienes que pegarle en la cabeza. Bueno, miren. Este es así. Este es así. Y bueno, miren.
Miren. Le voy a mostrar los 3 seguidos. Bueno, este es el primero. Dígame los puntajes. Dígame los puntajes. O sea, dígame. Ay, me asusté. Dígame los puntajes. Dígame del 1 al 10. Los puntajes. Yo voy a decir cuál es el primero, el segundo y el tercero. Primero. O sea, el slide número 1. Y cuando van a comentar, comenten. El slide número 1 le doy por ejemplo, 10, ¿no? Este es el número 1. Y si no ponen el slide número 2, es, por ejemplo, un 9 o un 8. Y bueno, el slide número 3, no sé, número 8 por ahí, ¿no? Pero no los mismos números, así que, o sea, no los mismos puntajes que yo dije. Si quieren, sí, y si no quieren, no. Y bueno, vamos a limpiar todo esto. Todo esto, y quién lo ha dicho. Y bueno. Se te cayó todo. Y bueno, hasta aquí el video de hoy. Si les gustó, suscríbanse al canal, denle like y compartan con todos sus amigos. Chao.